Ахсджиаг цауты хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Алыхуызон хъӕзтытӕ, хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ адджинӕгтӕ. Сывӕллӕттӕ абон уӕлдай буц дарынц. Куыд дунейы бирӕ бӕстӕты, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр сбӕрӕг кодтой сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтадӕмон бон. Йӕ рухс ном ын усмӕ цӕрдзӕн зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг Акоты Василийӕн Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты, хорзӕй чи зыдта, уыдон. Авдӕны зарджытӕ ныры дуджы Дзӕуджыхъӕуы администрацийы уыд чиныг «Мах мады хуры» презентаци. Авдӕны зарджыты ӕмбырдгондтӕ та апарахат кӕндзысты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттыл. Цӕгат Ирыстоны куыд ӕгас Уӕрӕсейы абон бӕрӕг кӕнынц стыр бӕрӕгбон сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтадӕмон бон. Горӕтты, районты ӕмӕ хъӕуты ӕнӕхъӕн бон цыдысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ ӕрзылдысты ӕппӕт мадзӕлттыл ӕмӕ нӕ равдыстмӕ бацӕттӕ кодтой ӕрмӕг. Бакӕсӕм сӕм. Абон ӕнӕхъӕн горӕт алӕмӕты бӕсты фестад. Алы къуымы дӕр цин кӕнынц сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтадӕмон боныл. Ӕмӕ кӕд боныхъӕд чысыл бартхъирӕн кодта, уӕддӕр циндзинады ӕнкъарӕнтӕ нӕ асырдта. Фӕлладуадзӕн паркты алыхуызӕн конкурстӕ ӕмӕ сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны кадджын уавӕры байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг Бтемыраты Анатолийӕн. Уый уыд зындгонд ӕмӕ курдиатджын архитектор. Нӕ республикӕйы 90 бӕстыхайы йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдысты. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты хиуӕттӕ ӕмӕ кӕимӕ куыста, уыдон дӕр. Абон махӕн бӕрӕгбон у. Мӕнӕ кӕимӕ куыстон, ӕз Анатолий Исаковичы абон арфӕ мах кӕнӕм. Уадзӕм ӕхсӕв афтӕмӕй скӕны, цӕмӕй нӕ Иристони бирӕ-бирӕ ахӕм адӕнӕн нын куд уой, ӕма мах дӕр ӕнӕнизӕй нӕ мӕстӕй куд цӕрой, ӕма Хуцау зӕгъӕд. Ӕцӕг циндзинад та галуанмӕ мидӕмӕ куы бауайай, уӕд сывӕллӕттӕн сарӕзтой ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ хъӕзтыты хуызӕн. Гимнастики. Занимаемся художественной гимнастикой. Мы очень любим художественную гимнастику. Наша команда очень дружная, и мы все вместе входим на разные мероприятия, соревнования. Спасибо, спасибо, что сделали такой Взрослые, праздник. что они сделали праздник, праздник да. для детей. Нам очень понравилось, особенно по окружающему миру на вопросы отвечать. Мне тоже очень понравилось. А мне эстафеты понравились. Тымбылӕгтӕ, адджын нуазинӕгтӕ ӕмӕ къафеттӕ реабилитацион центр «Ирма» ацы бон бӕрӕг кӕны йӕ гуырӕн бон дӕр. Ныридӕгӕн афӕдзы дӕргъы сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадмӕ уӕлдай цӕст дары. Сывӕллӕттӕн ӕрбахуыдтой аниматорты, уӕлдай цымыдисаг та трансформерты равдыст. Сабитимӕ ӕрбацыдысты сӕ ныййарджытӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы бон бӕрӕг кӕнын ахсджиаг у, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн. Тынг хорз бӕрӕгбон у. Нӕ сывӕллӕттӕ сӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн хъазынц, цин кӕнынц. Мах та, хистӕр адӕм, хъуамӕ ахъуыды кӕнӕм, нӕ кӕстӕртӕн алцыдӕр аразӕм, цы сын хъӕуы, уый ӕви нӕ. Алчидӕр ыл хъуамӕ ахъуыды кӕна, дохтыр уа, ахуыргӕнӕг, иууылдӕр. Сывӕллӕтты республикон рынчындоны та куклаты равдыст. Медицинон уагдоны театрты артисттӕ равдыстой спектакль. Чысыл хъазт Дорофей спектаклы хъайтар бирӕтӕ худын кодта. Сегодня был концерт, там, там гусь был, там девочка была, там ежик был, там лиса была. Там лиса украла гуся и хотела его съесть. А мы спасли гусенка. Испугаетесь. Мы разве испугаемся? Чысыл сабиты худтӕй барухс сты хистӕрты зӕрдӕтӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ бӕрӕгбон ӕцӕгӕйдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ рауад. Гогаты Марат, Тина Тимузашвили, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон бӕрӕг кӕнынц абон районты дӕр. Бирӕты дзы боныхъӕд хуыздӕр у Дзӕуджыхъӕуимӕ абаргӕйӕ. Не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта Мӕздӕг. Уым хур зӕххыл атылд. Мӕздӕджы Уӕлахизы парчы арӕзт ӕрцыд бирӕ бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Программӕ нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты программӕйы дӕлдӕр нӕ лӕууы. Мӕздӕджы цӕрджытӕ сарӕзтой флешмобтӕ, хӕрзаудӕн акци «Урс дидинӕг», сывӕллӕтты сфӕлдыстадон къордты концерт, алыхуызон ерыстӕ, адӕмон хъӕзтытӕ, шахмӕттӕй турнир, асфальтыл нывтӕ равдыстой анимацион киноныв «Папа, мама, гусь». Уымӕй уӕлдай ма зынгсирвӕзт хуыссынгӕнджытӕ парчы равдыстой сӕ дӕсныйад. Адӕм горӕты уынгты кӕрӕдзийӕн арфӕтӕ кодтой, хордтой сӕлдӕгтӕ ӕмӕ се нкъарӕнтӕ не мбӕхстой. Мы танцевали взял дань цветов. Мы каждый год День защиты детей танцуем здесь. И я. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплекстӕ арӕзт ӕрцыдысты ленккӕныны ерыстӕ сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны кадӕн. Къамисы уӕнгтӕ архайдтой сӕ ахуырдзауты зонындзинӕдтӕ ӕмӕ хъӕддыхдзинад сбӕрӕг кӕныныл. Сӕ цӕст хӕцыд алы аиппыл дӕр, фӕлӕ сӕ хъуыдыйы дардтой, сывӕллӕттӕ комплексмӕ куы рбацыдысты, уӕд ӕппындӕр ленк кӕнын кӕй нӕ зыдтой, уый. Ерысдзауты равзӕрстой рагацау, цӕмӕй сӕ бӕстондӕр бацӕттӕ кӕной, уый тыххӕй. Сывӕллӕттӕ сӕхи иттӕг хорз равдыстой, сӕ ныййарджытӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтой сӕ зӕрдӕргъӕвддзинадӕй. Секцитӕ скодтам университеты бассейны мидӕг ӕмӕ хӕцы ерыстӕ уыдон гыццыл фӕсивӕды тыххӕй сты. Спорты организацийы хуыздӕр ӕвӕццӕгӕн ницы и, кӕцы бӕтдзӕн нӕ гыццыл фӕсивӕд, кӕцы ратдзӕн фӕсивӕдӕн райсомы бонмӕ санчъехты. Беслӕны теракты амӕттӕгты ӕрымысыдысты Мӕскуыйы. Сӕ цыртдзӕвӕнмӕ Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны цур ӕрбахастой дидинджытӕ ӕмӕ дон. Мадзал арӕзт ӕрцыд сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтадӕмон боны кадӕн. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Тӕтӕонты Алыксандр, Уӕрӕсейы президенты цур нӕ республикӕйы хӕстбарджы минӕвары фыццаг хӕдивӕг Борис Рея, Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады сӕрдар Уртаты Бексолтан, Мӕскуыйы Цӕгат Ирыстоны минӕварады кусджытӕ, студенттӕ ӕмӕ теракты чи уыд, уыдон. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм Беслӕны ӕгъатыр цау амӕттӕгтӕн. Цыртдзӕвӕн сарӕзта зындгонд скульптор, Уӕрӕсейы аивӕдты академийы президент Зураб Церетели. Гом ӕрцыд фыццӕгӕм июны 2010 азы. Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕттӕ теракты амӕттӕгты ӕрымысынц ӕрвылаз. Тӕмисчы байгом форум ӕнӕ арӕнтӕй. Форум архайынц йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕм. Фондз боны Тӕмисчы реабилитацион центры форумы архайджытӕн араздзысты алыгъуызон ахуыртӕ. Ӕмбырдмӕ ӕрбахуыдтой паралимпаг спортсменты, культурӕйы кусджыты ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджыты. Уыдон сӕ ахуыр, уыдон сӕ ахуыр кӕндзысты алыгъуызон проекттӕ аразыныл. Форумы архайджытӕн специалисттӕ радзурдзысты алы дӕсныйӕдты сусӕгдзинӕдты тыххӕй. Ӕрныхас кӕндзысты дӕсныйад райсыны ӕмӕ куыст ссарыны фарстатыл. Проекты архайджытӕ сты Цӕгат Кавказы алы регионтӕй минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 100 адӕймагӕй фылдӕр. Форумы сӕйраг хӕс у, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдоны зӕрдӕты ныфс бауадзын, цӕмӕй тырной ног ӕнтыстдзинӕдтӕм. Фӕбӕрӕг ма кӕндзыстӕм уыимӕ, ахӕм фембӕлд Цӕгат Ирыстоны дыккаг хатт арӕзт у. Битарты Вячеслав фембӕлд Вагановайы номыл Уырыссаг балеты академийы ахуыргӕнӕг Галина Башловкинаимӕ. Уый дыууӕ боны дӕргъы Дзӕуджыхъӕуы ӕвзӕрста сывӕллӕтты, кӕцытӕ дарддӕр ахуыр кӕндзысты академийы. Фембӕлды ма архайдта нӕ республикӕйы культурӕйы министр Милдзыхты Руслан дӕр. Галина Башловкина куыд радзырдта, афтӕмӕй мадзал арӕзт ӕрцыд академийы ректор Николай Цискоридзейы хъӕппӕрисӕй. Уыцы хӕстӕ йын бабар кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Ольга Голодец. Дыууӕ бонмӕ ӕркаст 130 сывӕллонмӕ, 10 ӕмӕ 11 азы кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕм. Фӕлӕ уал нырма академимӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуыны гӕнӕн фӕзынд ӕрмӕст иу чызгӕн, аивӕдты лицейы ахуырдзау, 11-аздзыд Лӕгкуты Николӕн. Галина Башловкина куыд зӕгъы, афтӕмӕй ма йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта ноджы цалдӕр чызгыл. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Вагановайы академи нымад у ӕппӕты хуыздӕр ахуырадон уагдӕттӕй иуыл канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дунейы дӕр. Уым ахуыр кӕнын у стыр амонд. Цӕгат Ирыстоны финансты министр Цӕрикъаты Хъазыбег ацыд отставкӕйы. Уый рабӕрӕг абон. Министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕгӕй сфидар кодтой йӕ фыццаг хӕдивӕг Зӕгъойты Аланы. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм Цӕрикъаты Хъазыбег министры бынат бацахста ивгъуыд азы майы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Дарддӕр политикӕн йӕ куысты фӕндаг куыд цӕудзӕн, уый бӕрӕг нӕма у. Фӕндзайӕстӕм ӕфсады республикон штаб сбӕрӕг кодта йӕ дыууын ӕртӕ азы бон. Уый фӕдыл кадджын мадзалы хуыздӕр службӕгӕнджыты схорзӕхджын кодтой алыгъуызон хӕрзиуджытӕй, радтой сын кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ майдантӕ. Уый фӕстӕ ӕфсӕддонтӕн равдыстой концерт. Адӕмы ӕмӕ бӕстӕйы сӕраппондӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдонӕн нӕ республикӕйы хуыздӕр артисттӕ ӕмӕ кафӕн къордтӕ бацӕттӕ кодтой зӕрдӕмӕдзӕугӕ программӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фӕндзайӕстӕм ӕфсад фӕзынд 1945 фыццӕгӕм азы. Уый фӕстӕ иу цасдӕр рӕстӕг нал уыд. Сног ӕй кодтой 1995 азы фыццӕгӕм июны Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон зылды 42-ӕм ӕфсӕддон корпусы бындурыл. Уыцы бон нымад у йӕ саразыны боныл. Дыууын ӕртӕ азы размӕ ногӕй конд ӕрцыди фӕндзай ӕстӕймаг арми. Уыцы арми хъахъхъӕдта нӕ паддзахад, нӕ хистӕрты, нӕ кӕстӕрты ӕмӕ сын арфӕ кӕнын, ӕнӕниз уӕнт, сӕ хӕдзар, сӕ хӕдзӕрттӕ фарнӕй дзаг уӕнт кӕддӕриддӕр. Зындгонд паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Гакъоты Василийӕн Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты йӕ хиуӕттӕ, зонгӕтӕ, йемӕ чи куыста ӕмӕ йӕ хорз чи зыдта, уыдон. Фӕйнӕг ныффидар кодтой, Акъоты Василий бирӕ азты кӕм цард, уым, Мамсыраты Сергейы номыл уынджы ӕртыккӕгӕм хӕдзарыл. Акъоты Василий цалдӕр азы куыста Ӕрӕфы ӕмӕ Дыгуры районты сӕргълӕууӕгӕй. Уыди Цӕгат Ирыстоны автономон республикӕйы паддзахадон къамисы сӕрдар ӕмӕ Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советы депутат. Хорзӕхджынгонд уыд алыгъуызон майдантӕй, се хсӕн Октябры революцийы орденӕй ӕмӕ Фӕллойы Сырх тырысайы ӕртӕ майданӕй. Иууылдӕр ӕй нӕ зыдтой, фӕлӕ ма Акъоты Васили уыд курдиатджын фыссӕг дӕр. Хъыгагӕн, йӕ куыстытӕ рухс федтой ӕрмӕстдӕр не хсӕнӕй куы фӕхъуыд, уӕд. Ирон ӕвзагыл фыст роман Барисы Марената рауагътой 2006 азы, фӕстӕдӕр та роман Барина. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, йӕ куыстытӕ тӕлмацгонд ӕрцыдысты уырыссаг ӕвзагмӕ дӕр. Ирон адӕмы хъӕбултӕй уыдис рӕсугъддӕр хъӕбултӕй иу, кусаг, ӕфсармджын, уӕгъдауджын, рӕсугъд бинонтӕ ныууагъта, рӕсугъд кӕстӕртӕ йӕ фӕстӕ баззадис ӕмӕ нӕ зӕгъдзынӕн, что уыцы кӕстӕртӕ сӕ фыды фарн дарддӕр хӕсдзысты. Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ архайдзысты Тюмени ӕппӕтадӕмон олимпиады IT-планетӕйы финалы. Фӕсивӕдӕн уый у хорз фадат сӕ зонындзинӕдтӕ IT-технологиты равдисынӕн. Уӕлахиздзаутӕн фадат уыдзӕн практикӕ зындгонд компаниты ацӕуынӕн, стӕй сӕхи тыххӕй куыд арӕхстджын информацион технологиты специалисттӕ фехъусын кӕнын. Полина Чернуцкая ӕмӕ ӕфсӕрӕгты Алан дӕр сӕ проект олимпиадӕйы равдисдзысты. Цавӕр сын у, уый тыххӕй та нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Выходим из дворов. Да, выходим из дворов, повернем налево и пройдем вдоль здания. Вот оно здесь показано, вот оно. Угу, вот оно. Да. Денис, вы понимаете, как мы идем? Ну да, довольно наглядно сделана карта. Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ Ӕлборты Денис уырзӕй сгаргӕйӕ ахуыр кӕны. Йӕ къухы ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм нырыккон 3D-картӕ ис. Ацы ногдзинад ӕрхъуыды кодтой ӕмӕ сарӕзтой цӕгатирыстойнаг студенттӕ. Пластмасса макетыл фӕбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы алы уынг, бӕстыхӕйттӕ, фӕндӕгтӕ, суанг ма бордюртӕ дӕр. Цӕстӕй чи нӕ уыны, уыдонӕн сӕ бон у картӕ Брайлы системӕмӕ гӕсгӕ кӕсын. Честно сказать, не ожидал. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕз ӕнхъӕлмӕ дӕр нӕ кастӕн, ахӕм лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр дзы басгарӕн уыдзӕн, уый. Ацы рхъуыды тынг хорз ӕмӕ цымыдисаг у, йӕ пайда та егъау у. Зӕгъӕм, нӕ горӕты ацы район хорз нӕ зонын, фӕлӕ картӕйы руаджы нӕ фӕдзӕгъӕл уыдзынӕн. Фӕндӕгтӕ, маршруттӕ, стӕй кӕцы уынгтыл цы ис, уый хуыздӕр базыдтон. Большего понимания на местности это будет даже для Цӕстӕй ӕвзӕр кӕнӕ бынтон чи нӕ уыны, уыдонӕн Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл цӕуын цӕмӕй ӕнцондӕр уа, ууыл бакуыстой Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕ Полина Чернуцкая ӕмӕ ӕфсӕрӕгты Алан. Скодтой уырзӕй сгаргӕ картӕ. Ацы куысты фӕсивӕд фыццаг фӕлварӕнтӕ кӕнынц, фӕнды сӕ нӕ горӕты алы районы макет саразын. Дызӕрдыг нӕ кӕнынц, уыцы хъуыддаг хъӕугӕ кӕй у, ууыл. Ӕппӕты фылдӕр проекты мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уый, ӕмӕ IT-технологитимӕ баст кӕй у, уый. Ӕхсызгон у, нӕ горӕты йын ӕмбал кӕй нӕй, уый дӕр. Проекты автортӕ кусынц дыууӕ мӕйы. Дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы районы макет ӕххӕстӕй сарӕзтой. Уыцы куыст дӕргъвӕтин ӕмӕ зынархайд у. Компьютерыл проект куы сцӕттӕ вӕййы, уӕд ӕй 3D-принтерыл рауадзынц. Се рхъуыдыйы тыххӕй студентты фӕнды сӕ проекты тыххӕй сӕрмагонд сайты фехъусын кӕнын. Сӕ зӕрдӕ дарынц, ахӕм ӕххуыс кӕй хъӕуы, ахӕм адӕм сӕм интернеты кӕй фысдзысты. Афтӕмӕй та сӕ бон фылдӕр адӕмӕн баххуыс кӕнын уыдзӕн. Фӕлӕ уый фидӕны. Ныр та уал фылдӕр кусынц проект йӕ къӕхтыл слӕууын кӕныныл. Алы хъуыддаджы дӕр сты фӕзминаг сывӕллӕттӕ ӕмӕ та сӕ мӕнӕ абон стӕм тынг сӕрыстыр кӕй цӕуынц ахӕм дард ранмӕ нӕ институты намыс хъахъхъӕнынмӕ, дӕлӕ Тюменьмӕ. Фидӕнмӕ пълӕнттӕй цух не ййафынц фӕсивӕд. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Тюмены ӕппӕтадӕмон олимпиадӕйы фӕстӕ сӕ проектыл дывӕр тыхтимӕ кусдзысты. Биджелты Берта, Гӕтӕгты Сабина, Александр Левченко, Игорь Войцеховский, Габуаты Артур, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Авдӕны зарджытӕ нымад цӕуынц дзыхӕй дзургӕ сфӕлдыстады зӕронддӕр жанртӕй иуыл. Адӕмон сфӕлдыстадимӕ абон зонгӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы дӕр. Кадджын уавӕр дзы уыд чиныг «Мады хур»-ы презентаци. Авдӕны зарджыты ӕмбырдгонд хорз ахъаз кӕмӕн фӕуыдзӕн ӕмӕ дзы чи пайда кӕны, уый базыдта Пелиты Сабинӕ. Ирон бинонты сывӕллон райгуырд, уый кӕддӕриддӕр ӕхсызгон ӕмӕ стыр цины хабар вӕййы. Раздӕр-иу сывӕллоныл ӕртӕ боны куы цыд, уӕд ӕй авдӕны бастой. Бирӕ бинонтӕ нырудуджы дӕр ӕххӕст кӕнынц сӕ фыдӕлты фӕтк. Плиты Зӕринӕйы ныридӕгӕн дыууӕ чысыл сабийы ис ӕмӕ сӕ дыууӕ дӕр авдӕн цы, уый базыдтой. Кӕстӕрыл ӕхсӕз мӕйы цӕуы. Кӕд бирӕтӕ абон авдӕнмӕ ӕнӕввӕрсон цӕстӕй кӕсынц, уӕд Зӕринӕ уыцы хъуыдыйӕн зӕгъы, фыдӕлтӕй нын цы баззад, уый дызӕрдыггаг никуы вӕййы. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ сывӕллӕтты Фыццаг сывӕллон дӕр, дыккаг дӕр сӕхи дзӕбӕх хатынц авдӕны, фынӕй дӕр хуыздӕр кӕнынц, сӕ къухтӕй сӕхи нӕ хъал кӕнынц, нӕ сӕ хъыгдарынц. Дӕ сывӕллӕттӕн цавӕр зарджытӕ фӕкӕныс ӕй куы бафӕрсай, уӕд Зӕринӕ ратты дзуапп, Фыццаджыдӕр нӕхи ирон авдӕны зарджытӕ. Сывӕллӕттӕн уарзондӕр сты алолайтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ та сӕйрагдӕр у, йӕ мад сабийӕн йӕхӕдӕг йӕхи хъӕлӕсӕй куы зара, зӕгъы Зӕринӕ. Уӕд йӕ зӕрдӕйы ахаст дӕр ивы ӕмӕ йӕ саби уайтагъд ахъӕлдзӕг вӕййы. Мад бынтондӕр зарын йӕ бон кӕд нӕу мӕ кӕд нӕ зоны, мӕн образовани дӕр нӕй музыкалон, уӕддӕр мад зарӕг зӕрдӕмӕ цӕуы сывӕллонӕн. Ирон адӕм сӕ сывӕллӕтты авдӕны хуымӕтӕджы нӕ узӕлдтой. Алы змӕлды ис йӕхи нысаниуӕг, алы зарӕджы ис алӕмӕты зӕлтӕ. Сывӕллон-иу дзы уайтагъд ныссабыр вӕййы ӕмӕ йӕ хуыссӕг йӕ хъарм хъӕбысы ӕрбакӕны. Ныр чысыл сабитӕн ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты сывӕллӕттӕн абон мыхуыры рацыд ног чиныг «Мады хур». Афтӕ схуыдтой авдӕны зарджыты ӕмбырдгонд. Ныр кӕй фӕнда, уыцы мадӕлты сӕ агурын нал хъӕуы. Алцыдӕр бирӕ ӕнцондӕр у. Дӕ чыры телефоны ӕмбӕлгӕ уӕлӕфтуан сфидар кӕн, зӕрдӕмӕдзӕугӕ зарӕг дзы равзар, сахуыр ӕй кӕн ӕмӕ йӕ дӕ сывӕллонӕн акӕн. Мады зарӕг та куывды хуызӕн уӕлӕрвтӕм хъуысы. Нӕ кӕстӕртӕ та сӕ райгуырдӕй мадӕй хъусдзысты мадӕлон ӕвзаг. Гӕбӕраты Азӕмӕты хъӕппӕрисӕй ӕмӕ курдиатджын адӕмы ӕххуысӕй рухс федта цымыдисаг чиныг. Ис дзы 15 зарӕджы. Чиныджы ма ис зарджытимӕ диск дӕр. Сты куыд иронау, афтӕ дыгуронау дӕр. Ирон ӕвзаг сафы йӕ бынат ирон ӕхсӕнады мидӕг ӕмӕ уымӕн уӕвӕн нӕй гӕнӕн. Сывӕллӕттӕ хъусынц сихорыл куы фынӕй кӕнын байдайынц, тихий час кӕй хонынц, уыцы рӕстӕджы ӕмӕ ирон авдӕны зарджытӕм хъусынц. Йӕ цард наукӕйӕн чи снывонд кодта, уый Тменаты Дзерассӕ бирӕ рӕстӕг фембырд кодта ирон авдӕны зарджыты. Ӕрзылд Цӕгат Ирыстоны кӕмттыл, быдыры, хъӕутыл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй гыццылӕй сывӕллон зӕдтимӕ фӕдзуры. Ӕмӕ кӕд нырма ӕгомыг вӕййы, уӕддӕр ныхӕстӕ иуылдӕр фембары. Ӕмӕ мады хъӕлӕс та уӕлдайдӕр. Мад авдӕны йӕ сывӕллоны узгӕ куы фӕзары, уӕд йӕ бастдзинад чи у йӕ сывӕллонимӕ, уый кӕны фидардӕр, ӕвдисы йын ӕрдзы нывтӕ. Мӕнӕ нӕхимӕ цы ӕрдзы нывтӕ и, уыдон, нӕхимӕ цы цӕрӕгойтӕ и, уыдоны кой йын кӕны. Чиныджы тираж 532 экземпляры у. Байуардзысты сӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕндзай фараст рӕвдауӕндоныл. Куыд фӕстӕдӕр та сӕ апарахат кӕндзысты районты дӕр. Пелиты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут, стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.